Katukad ti Basol. Tinapalabas. Nagtuloy ti panangriribok ni Ligaya ken ni Astor. Babaan iti aawag na iti telepono. Asaan nga agpabigbig. Nakunamat ni Margarita nga amangan no adda atraso na. Iso asingirendan daytoy. Kabayatan na. Saan mata nagbaligi ni Donna anang pikot ken ni Boy. Gapo ta impulong ni Sonia ken Juana. Apanggap ni Donna apikutan. Ijay mo't mansyon. Binutbutang ni Dinggas ti gwardya. Tapno pumanaw daytoy. Imanaw nga rod ti gwardya. Kat nagbaligi da ken ni Ligaya anang isayangkat iti panggap ni Ligaya. Itagagayem. Denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Katukad ti Basol. Anday ta, mapupura ng dimansyon. Umaykan, Ligaya. Juan Dingas. Agawaam, lumugan kay ti kotse. Intan. Juan Dingas. No kasta, anday ta abalay ti pagnana Adam. Juan, Sige, bumabakan. amom ti pangkitaam kanyak no bilang Dingas. Juan, Ligaya. Sige, bumaba akon. Katagyaman ak unay kan ka. Aganad ka iti panagmanehong. Sige, innakon, Ligaya. Nalpasan, dagimay. Nagbaligin ni Ligaya. Napuuranan ti mansyon. Aya, kat tinulungam. Juan, tinulungak. Dingas. Nasaysaya at nutulungak ni Ligaya iti kayat na mapasamak. Tanwag may maysa, marigatan lakit di. Nang runa kat awan amuna amang depensa iti bagina. Ay, Dingas. Madandanagan ngay. Agpamarang kalata di mo amo tinapasamak. Takastak mak. Owan na, Dingas. Ngam, agureka. Ayan na nga, Jia Guardia. Adi pekat isunte mapabwasahol. Pinapanaw kong ti gwardya. Imbagak nga umadayo. Kat saanan nga umadakpay dito'y nagtipunan. Gaputa amangan no patayan ni amo. Imbaga kamay sa suspek iti panagipuslit iti marijuana. Kanimbagak pay, a pinatay ni amo dagiti daduma akakaduhan. Iso anasken nga umadayulangan ket mga barwananan. Aya, mayat nga rod ano pinmanaw, tapno saan nga mapabwasahol. Ni boy, adda ka din. Wen, nakaturugan. Alang rod, intamot maturugan. Yung kapay mangan, amok nga saan kapay nga nangan. Sanan, maturog takit din. Amangan no maduktalan ni amo asaan tapay ang nakaturog iti kastoy nga oras. Kat agatap. Sige, dito yung kalaang silid. Tainak mangala iti makan, on. Naskan nga mangan ka. Aglayunak ita iti mansyon. Taalaak dagiti nagpipintas akawes ko ang nakadulin. Itad ko amin kan ni Donna. Ken kastamutan dagiti ado nga alahas ko. Sigurado ang magustuhan ni Donna. Uray dagita laeng abanag ang maramidak. Ti makapalag-an itirik na ni Donna kanyak. Ha! Anya tinapasamak iti mansyon. Napuuran? Apay!
Saan ang mabalin? Kasanuan dagiti ang kakapatag agamit ko. Tinakadulin a kwartak. Ti alahas. Kan nagpipintas akawas kan sandal ko. Oh, itad ko kumaamin dagijay kan ni Donna. Saan? Saan ang mabalin? Wen, Astor. Napuuran ti mansyon. Aniya. Awanen ti mansyon, Astor. Saanan ang mabalin apag naadan? Napuuranan. Awan Sir Servina. Tila pader na tinata. Sino tinang puor iti mansyon? Jack amo. Dumagasak ko maitay. Tay nakalaan dagiti alahas. Kan agkakapintas akawus ko. Taitan ko kan ni Donna. Ngamkas jay matan ti mansyon ana abutak. Aniya. Awanan ti kwartak nga urnong ko. Napuuranan. Astor, amwam no asino ti akin aramid iti daytoy. Tadusaam. Pundo na puuran ti mansyon. Sino ti akin aramid iti daytoy? Ayan ti gwardya. Awan na abutak a tao dito mansyon itay, Astor. Agraman ti gwardya, katjak nakita. Iti niya rason na puuran ti mansyon. Amangan no pinuuran ti gwardya. Ngamin, awan ita ditoy. Aniya. Wenno, amangan no napuuran mat. Ipa-investigar mo daytoy, Astor. Saan ang mabalin daytoy? Oh, sayang ti kwarta nga indulin ko. Dimma po. Agsumbat. No sino man ti aking gapuanan iti daytoy. Tatang, imbaw nak ni amo. Umay ka kano ayaban dito'y plantasyon. Apay kano? Sumurot ka kano iti mansyon. Agap apurada kini Madam Margarita apimanaw. Kasta ka di. Ala, umay ka, boy. Kuyugan na kaya mansyon. Usarantan ti kotse nga iman maneho. Juan, tatang. Sino ti atapam anang puor iti mansyon? Awan, amo. Saan nga ta ati gwardya? Diyaga mo, amo. Tamangan kit dimat. No pati ti gwardya kat napuuran. Sige. Kita man na yung pagdinggas. Amangan no napuuran ti gwardya. Wan, amo. Amo, awan nakita mi abang kay kinipoy. Oh, Di mapuami na gamit iti mansyon. dinggas. Sigurado ka kadi at di mo amutin ang puor iti mansyon. Diyaga mo, amo. Awan ti amok iti dayta. Lukas takarod. Takwatem no asino ti akin aramid iti daytoy. Ket patayem. Wan, amo. Agsublita ka din iti Happy House, tatang. Wan, boy. Sino nga tinangpuri iti mansyon? Diyaga mo. Iso ka di binunag ta amin nagamit tayo. Ket inyalis tayo iti balay tayo aginatang mo. Saan, boy? Naira na lang atakas jay tinapasamak. Sigurado ka, tatang? Awan ka di ti pa nagtalik mo kanyak? Boy, Ibagam ko makanyak ti pudno, tatang. diyaga mo tinapasamak iti mansyon. Ngam sigurado adda tayo amin ti mapabasol. Isungagan nad ka kini amo.
Agpudno kayo amin. Tano saan? Saplitin kayo! Awan na mo, medita mo! Awan! Sino kumatimang puri iti mansyon ko? No saan ang may sakada kayo? Awan na mo, medita mo! Umasidig ka ditoy. Siga! Awan na mo! Tipay! Amo! Huston! Apay apagsardeng nakdingkas. Gapo tawan basol na. Sino kumatimang puri iti mansyon? No saan ada kitoy? Ha? Ito niya gapo apuran dati mansyon, amo. Huston! Induro na ni Amo ganda tumba. Tipay! Amo, sumardengkan. Awan makaitured kadag iti taom amang puor iti mansyon. Nalabit analiwayan ti gwardya ti lutlutwan na. Iso anapuran ti mansyon. Ket nalabit nga ura iso, kat di mapon. Gaputawan nakita mi kiniboy abang kay na. Awan, Amo! Di mapasiguro ti gwardya. Huwag nagpaiso, Amo. Saan mi ama itured apuuran ti mansyon, amo? Pudlo na ito, Amo! Pastor, awanen dagiti nagado nga alahas ko. Dagiti agkakapintas akawas, sapatos kan sandal ko nga agkakangina. Amin abag ko, kan aminan nga agkakapatag ako kwak. Napuuran, di mapon. Mardengkan! Kasano asumardengak? Apay, maisublim dagiti naawan ako kwak. Basol mo na ito'y, Astor. Basol mo! Apay asyak ti babasulam. Ha? Gapo taawan ka kam a tao! Pudno ti kunak! Awan ka kam a tao! Awan serbim! Awan gonggonam nga asawa! Ala, dinggas. Kay nabil ni amo ni Margareta. Nangeg ko ngamin nga kuna ni Margareta nga awan serserbi ni amo. Awan ka is-iskan na. Dinggas, kasla ag nerbyusa. Di mo ipadlaw nga damo mi tinapasama kay mansyon. Awan dinggas. Sige. Inakdanunan ni Boy ije plantasyon. Amangan no isuti isaruno ni amo a pagpupudutan. Awan ni Buy, dinggas. Nagsapa nga remuar itay. Napan na sinukunda diyo ije ospital. Nagururayakan ka. Tako nam asukunan na. Ngam nagbayag ka. Pasensya kan. Adala nga min emergency nga inaramid ko. Oh, sige. Itulod ka ni Jedagosyo. Kat sukunan kan tumanen. Wan, ni Adeline, nagawid labiit ije balayda. Tamapan na ikka ni nanang na iti kwarta. Nagsweldo kami nga minan. Nasayat no kasta. Winggayam. Kayat ka nga ilibre ita ije restaurant. Saanan? Aggastos ka pa'y. Sige na O sige. Tapnawan ba't makungkunam? Ngam agawid ta pa ije dagos ko ha. Tay nakagpalas. Jakmut kaya takastoyak. Naka-uniform. O sige. Sikati makam mo. Nanang, adda kayo gayam dito dagos ko. Wen, anak. Kumusta kayon, Auntie Gracia? Nasaya at latamot barok. Sika, kumusta kan? Saan mo kadimatlaang abaybay ang tisalunat mo? Mangmangan ka kadimatlaang iti husto nga oras? Ala ni nanang. Siyempre Adadaan ti dagimay kan Uncle Dingga sa mga aywan kan kuana. Kat no kasla baby day ta at tao. Ha? Kasta ka di? Tila sasawamat, Joy. Oh, kat? Ada ka di pagnayo ita?
Kwa, nanang. Ilibre ko man ni Boy ija restaurant. Gaputa nagsweldo akmatan. Ngam, gaputa anda kayo. Talo tayo na mapan. Saanan, da kayo latan. Dituyak pailaan taglabaak iti kawas mo. Anya? Ilaban nyo ni Joy? Bakbakatanan? Hoy, excuse me ha. Uray si ka. Ilablabaan na ka ni Auntie Dagimay. Maayatanak kada kayo adwa. Ala, rumor kayon. Mabiit laang, tayo nakagpalas. Boy, agyaman ak unay kan ka. Ta nakasaysaya at ka ni Joy. Wananti, Boy, anya ka di ti pangibilbilangam ka ni Joy. Kabsat ka di, wenno kaayan-ayat. ha? Kayat ko asong batam ti saludsud ko, Boy. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy ti nobela tayo a napaulwan. Katukat, ti Basol. Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika, June Rebutazo. Computer recording technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ngestasyon. Katukad ti Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.